Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini ingin saya sharekan dua macam masakan atau dua dishes yang penting, masakan yang mudah. Mudah sebab apa? Bahan-bahan dia tak banyak, ingredients dia tak banyak, rempah ratus dia tak banyak. Tapi yang paling penting, walaupun dia mudah, yang penting adalah sedap. Tujuan saya mengungsikan masakan-masakan ini, pertama sekali saya tujukan kepada para suami, kaum laki-laki yang tidak pernah tahu masak. Bahkan bukan saja laki-laki, siapa saja, termasuk kaum wanita kita yang kononnya tak tahu masak. Kononnya dulu hanya mak saja yang masak, kita hanya tahu makan saja. InsyaAllah kali ini dengan perkongsian ini diharapkan semua yang sebelum ini tak tahu masak, seperti yang kita katakan tadi, tahu masak. Cakap pasal masak ni, kenapa kita nak masak? Apa sebab kita nak masak? Kalau kita faham akan rahasia ataupun kebaikan orang yang memasak, memberi makan kepada orang lain, mungkin kita akan think twice, ataupun kita tak lagi berfikiran bahawa masak-memasak ni merupakan satu kerja ataupun perbuatan yang sangat leceh. Kita tahu dalam agama kita, agama Islam, sangat-sangat memuliakan, sangat-sangat menggalakkan kita memberi makan kepada orang lain. Kita tahu semua tu kan? Dan memberi makan kepada orang lain sangat disukai oleh Allah. Memberi makan kepada orang lain akan menyebabkan kita akan mendapatkan ganjaran pahala. Tapi selalunya kalau cakap pasal beri makan ni, selalunya kita lebih suka beri makan kepada kawan, kepada teman, kepada orang tu, kepada orang ni. Tapi jarang kita nak beri makan kepada ahli keluarga kita. Padahal bila mana dikatakan memberi makan itu merupakan satu amalan yang baik, yang paling berhak untuk merasakan, mendapatkan masakan atau makanan adalah ahli keluarga kita. Dan jadi bahkan Nabi kita juga ada mengajarkan bagi sesiapa yang menerima makanan agar didoakan orang yang memberi kita makan, orang yang memberi kita minum. Dan siapa yang belum pernah tahu doa ini, sila ambil perhatian. Dan setiap kali orang memberi kita makan ke, setiap kali orang memberi kita minum ke, disunatkan kita mendoakan dengan doa ini, iaitu Allahumma at'im man at'amana wa aski man saqana. So kalau nanti kalau kita nak hafal ke apa, kita boleh just rewind sajalah video ini. Itulah antara doa yang diajar oleh Nabi SAW kepada orang-orang yang diberikan makan. Gambarkan kalau hari-hari kita beri orang makan, hari-hari kita masakkan keluarga kita, dan kemudian keluarga kita pula setelah kita mengetahui doa tersebut, kita doakan. Sama ada yang memasakkan mak kita ke, sama ada yang memasakkan bapa kita ke, sama ada yang memasakkan siapa ke, kita doakan dengan doa tersebut. Apa doa dia? Allahumma at'im man at'amana wa aski man asqana, yang bererti, ya Allah, Engkau berilah makan kepada orang yang telah memberi aku makan, dan Engkau berilah minum kepada orang yang telah memberi aku minum. InsyaAllah itu satu doa yang sangat hebat. Nah, jadi masakan yang akan saya kongsikan, seperti mana saya katakan tadi, ada dua masakan simple, mudah, cepat, dan
Tapi yang penting dia sedap. Yang pertama, masak ikan goreng balado. Masak ikan goreng balado. Dan yang kedua, sayur sawi goreng. Jadi just untuk balance lah, kita makan nasi, kemudian kita ada ada ikan, dan kemudian kita ada sayur-sayur untuk balance kita punya diet. Nah, masakan balado ini berasal daripada Padang, daerah Sumatera, masakan Padang. Balado artinya berlada. Balado artinya berlada. Dan masakan balado ini boleh kita gunakan berbagai macam bahan. Itu macam hari ini saya akan gunakan ikan, jadilah dia masakan ikan balado. Boleh gunakan ayam, boleh gunakan daging dan juga lain-lain. Dan masakan ini insya-Allah dia sangat mudah dan sangat sedap. Itu yang saya nak ulangkan berkali-kali agar kita untuk menggalakkan kita untuk memasak. Dan memasak ni dia ada banyak dia punya kebaikan. Tadi kita dah katakan sebab memberi makan itu merupakan satu amalan yang mulia. Dengan itu kita boleh mendapat pahala. Lagi banyak orang kita kasih makan, lagi banyaklah pahala yang kita dapat mengumpulkan. Kemudian selain daripada itu, masak ini memanglah orang kata buat apa nak masak, leceh lah. Order makan sudahlah, sekarang senang Grab. Kita pun tahu bila mana kita order makan, makanan bukan murah. Especially kita order Grab. Grab pun ada dia punya minimum. Kita kena order sekian. Dalam makanannya lebih daripada harga biasa. Kemudian kena bayar dia punya delivery lagi. Kalau sekiranya untuk 4-5 orang, berapa sebenarnya satu kali order makan? Siapa yang biasa order Grab dia tahulah. Kadang-kadang paling minimum pun $30. Tapi dengan kita memasak sendiri, dia muai dapat banyak, tapi dengan belanja yang sangat minimal. Contohnya macam pada hari ni, kita masak ikan balado ni. Ini ikan kembung. Saya gunakan ikan kembung yang dibeli tadi 7 ekor $11 saja. Gambarkan kalau kita beli dekat warung makan, ini saja $3-4 satu ekor. Ini 7 ekor $11. So berapa kita save? Dan kemudian masakan ini memerlukan 1 biji bawang. Bawang kalau 10 biji $3.50. 1 biji berapa? 35 sen. Itu $11. 7 ekor ikan tambah 35 sen. Dan kemudian kita gunakan bawang putih. Ini yang telah saya tumbuk, dah pastekan. Lebih kurang adalah 6-7 biji bawang putih. Harga dia pun lebih kurang paling-paling pun 3-40 sen lah. $11 $35 sen. Kalau ini 40 sen, $11.75 sen. Ini untuk makan, boleh makan 7 orang 7 orang. Dan sedikit belacan. Belacan ni pun baru berapa sen aja. Taklah banyak mana. Jadi kita tengok. Dan kemudian kita gunakan lada. Lada ni untuk hari ini saya gunakan lebih kurang lada merah sebanyak 20 batang. Tapi untuk kita terserahlah. Kita nak berapa banyak, tengok ikan ke, ayam ke, daging ke yang kita gunakan. Dia punya balado sama. Balado ikan ke, balado ayam ke, balado daging sama. Balado dia sama, ini je. Jadi 20 batang cili merah ni
yang sudah saya blend kasar. Blend kasar, jangan blend halus. Kalau blend halus okey juga, tapi dia punya tak nampak dia punya balado dia tu. Dia punya balado tu itu yang buat mahal tu. Okey. Jadi cakap-cakap pasal masak ni, ada yang tanya, kenapa asyik ustaz yang masak? Isteri tak tahu masak ke? Isteri ustaz tak tahu masak ke? Sebenarnya tidak. Isteri saya merupakan tukang masak yang paling hebat. Kalau siapa yang pernah datang rumah saya hari raya ke, atau hari-hari apa ke, yang mana isteri saya masak, semua tahu macam mana rasanya masakan isteri saya. Memang kegemaran anak-anak. Cuma saya ni kadang-kadang nak suka, kan saya kata tadi, saya suka masak. So bila-bila saya nak masak, saya akan beritahulah kepada isteri, hari ni saya akan masak. Sebab kita sedar betapa mulianya kerja memasak ni. Okay? Jadi begitu yang nak saya jelaskan. So ini ikan tadi, seperti biasa. Kalau dulu orang tak nak masak, especially ikan, sebab ada yang kata tak tahu siang ikan, ada kata hanya bau ikan ni, tak suka sangat. Makan ikan okey, tapi kalau suruh masak ikan leceh. Sekarang senang saja. Sekarang di mana saja, baik di pasar, baik di supermarket, kita pilih ikan, lepas tu ada servis untuk siang ikan, potong ikan. Dah tak perlu lagi susah-susah macam dulu. Tak perlu lagi susah-susah macam dulu. Kita sendiri beli ikan, kita sendiri bawa balik. Mak-mak kita dulu tahu, dia bawa balik, dia kena siang, kena bersihkan. Sekarang dah tak payah. Dan tadi saya pilih ikan, suruh dia bersihkan dan suruh dia potong, tinggal kita bawa balik. Dan kemudian kemarin saya dah kasih dia punya tips. Ikan ni kadang-kadang ada yang bau hanyir yang kita tak suka. Jadi cara untuk menghilangkan hanyirnya, kita rendam dengan air asam. Ini sudah pun direndam dengan air asam. So nanti tinggal dikunyit garamkan, dan kemudian digoreng. Dan sesudah itu nanti, sambil itu kita akan menumis kita punya balado. Okay? Sedikit lagi ingin saya kongsikan. Kita sekarang ni beruntung. Macam dulu-dulu orang nak belajar masak, sebab tu dulu tak ramai orang boleh masak. Sebab dulu dia punya sumber atau wadah untuk mempelajari masak hanya di rumah. Wadah untuk mempelajari masak daripada mak. Kalau mak tak dapat ajar, atau mak tak mengajar, atau mak nak ajar, kita yang tak nak, that's it. Dah tak ada lagi tempat yang lain yang kita boleh belajar masak. Tapi sekarang ni, Masya Allah, yang wadah atau sumber untuk kita mendapatkan makluman, panduan untuk memasak dah begitu luas. Especially dengan adanya media masa seperti YouTube. Kalau kita buka YouTube, ada macam-macam panduan, ribuan jenis masakan kita boleh belajar. Cuma bila mana kita belajar memasak ini daripada orang lain, dia ada dia punya panduan. Kalau panduan ini kita ikut, insya-Allah masakan kita mesti best punya. Sebab selalunya kalau dia nak mengajar masak dekat YouTube ni, dia merupakan tukang masak yang handal, yang telah masak masakan-masakan yang sangat sedap. Jadi what we have to do, bila mana kita belajar masak dekat YouTube ke apa, first rule, okay, ikut exactly apa bahan yang telah disenaraikan. Dan kalau boleh jangan kurang, jangan tambah.
Macam ni, saya katakan tadi, hari ni kita masak balado ni, bahan dia 4, iaitu bawang 1 biji, bawang putih lebih kurang 5-6 1 sudu belacan, dan 20 batang cili merah. So kita follow exactly. Kedua, ikut dia punya sequence. Apa yang kena taruh dulu, apa yang kena letak dulu. Ibarat macam orang masak nasi goreng, dan diterangkan nasi goreng adalah bahan-bahan dia iaitu minyak, nasi, bawang, bawang besar, bawang putih, belacan ke, dan bahan-bahan lain. Kalau sekiranya kita masak nasi goreng, kita tak follow sequence dia, mana dulu mesti kita dulukan. Misal kata kita taruh minyak, kita taruh nasi, lepas tu kita taruh minyak, lepas tu baru kita taruh bawang. Walaupun bahannya betul, tapi cara dia tak betul. So cara-cara memasak juga kita kena follow. Cun-cun. Macam mana seperti apa yang diajarkan, apa masuk dulu, apa masuk kemudian, kita follow. Dan yang ketiga, anggaran. Macam tadi, 1 biji bawang besar, 5-6 ulas bawang putih, anggaran dia. Dan 1 sudu belacan, anggarannya juga kita kena follow exactly. Kalau 3 perkara ni kita follow, pasti masakan kita akan jadi exactly macam masakan chef tersebut atau tukang masak yang handal tersebut. Okay? So insyaAllah kita akan mulakan. Saya akan ini perap dulu, simple saja dengan kunyit garam, dan kemudian baru kita akan goreng ikan. Sambil goreng ikan, saya akan tumis balado kita. Okay? Jadi apa yang kita ini kita perap dulu ikan-ikan kita ni. Inilah dapur saya, dan hari ini saya pakai kamera yang agak canggih, Insta360 x3. Satu bagusnya kamera ni, kalau kita pakai kamera biasa, dia hanya satu angle saja. Kita kena bawa, kita kena angkat, kena dari ke kiri ke kanan ke. Insta ni dia boleh tunjuk satu dapur saya. Dia punya tangkap gambar tu 360 darjat. Sebab tu dinamakan Insta360. Ni kita promote sikit kan. Dan lepas tu kita taruh garam sikit. Sedikit garam dan sedikit air. Jadi kita perapkan. Perapkan ikan kita. Sikit lagi air. Jangan terlalu cair, jangan terlalu pekat. Kalau pekat dia tak begitu rata kan. Dah ini macam gini masuk ikan ni, kita belah-belah sikit dulu Jadi kunyit ni tadi kunyit garam kita ni akan masuk sampai ke dalam. Dah. Satu. Dua. Mona. Randa. Nala. Kemudian seterusnya san, si. Kemudian
Kemudian satu lagi. Dan berapa tadi saya kata? 7 ekor. Beli $11 je. Kalau lah kita beli dekat warung, satu paling murah $3. Kalau 7 dah $21. Itu ikan aja. Belum lagi nasi, belum lagi apa lagi. Belum lagi lauk-lauknya. Tadi apa? Muna rendan ala. Kemudian sansa. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة سمك dan ikan. Right. Sini insyaAllah sikit tangan. Nanti sekejap lagi kita goreng kan? Kita goreng ikan kita kan? Panaskan kuali. Seperti yang saya katakan tadi, untuk memerap kalau perap ikan dengan perap ayam ke daging ke tak sama. Kalau perap ikan selalu dia sekejap aja dah betul. Ini pula benda ni tak boleh susah nak buka. So, kita taruh minyak agak-agak lebih sikit pun tak apa. Nanti minyak ni kita akan gunakan untuk masakan kita juga. Jadi taklah wasted minyak sangat kan. Alright. Tunggu sampai minyak panas dan kita letak ikan kita. Once letak ikan, kita dah boleh sediakan tumisan kita. Dah boleh sediakan tumisan kita. InsyaAllah apa-apa sekali masak, pertama sekali mulakan dengan nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan yang penting bila mana kita masak, hati mesti apa? Mesti ikhlas. Kalau masak ikhlas, jadi. Kalau masak tak ikhlas, tak jadi. Itu semua benda-benda yang selalu kadang-kadang kita kita terlepas pandang. Kemudian kita sudah boleh letak ikan kita. Bismillah. Kek goreng apa-apa, selalunya kita nak cepat kan? Selalunya kita bila mana nak cepat, kita letak banyak-banyak. Apa pun kita goreng, kalau kita letak banyak, dia akan jadi lambat. Sebab dia punya kadar panas kita ni nak dibagi-bagikan. So, jangan letak terlalu sikit, jangan letak terlalu banyak. Apa pun bahan yang kita nak goreng, macam tadi ada 7 ekor, saya tak masukkan 7 semua. Kita goreng perlahan-lahan. Masukkan 3 dulu. Sebab kalau jumlah 3 dan jadi gorengnya tadi tak begitu lama. So, sambil kita tunggu goreng ikan ni, kita nak tunggu sampai ikan apa habis goreng baru kita nak tumis, jadi lambat. Dan selalunya saya akan gunakan minyak dekat sini. Kita curi minyak lah kan. So, nanti kalau minyak ni minyak ikan untuk kita buat masakan-masakan yang lain tak begitu kena. Ada sebab ada orang tak suka bau ikan kan. Jadi untuk ini terpaksalah kita gunakan minyak lain. Okay. Minyak biar lebih. Masakan balado ni minyak biar lebih sikit. Minyak lebih, cilinya, bahannya, goreng semua baik.
Guna untuk apa, kuali-kuali yang tidak melekat ni, kan? Kita jangan pakai sendok besi. Orang-orang kan tahu. Jangan guna sendok besi, habis nanti rosak. Jadi kita gunakan sendok atau sodet yang kayu. Sampai kita tunggu minyak panas. Dan ikan ni kita boleh terbalikkan. Sebenarnya yang saya katakan tadi, taruh tak banyak, dia cepat masak. Jadi masa menggorengnya tak begitu lama. Kalau kita taruh banyak ni, malah minyak banyak tu cepat ni, sebenarnya tidak. Okay, so bila mana insyaAllah minyak kita dah panas, test dulu tengok panas ke tidak. Campak satu dulu. Kalau macam dia belum ini, berarti belum panas. Tunggu sekejap. Okay. Inilah insyaAllah dah kita kongsi-kongsi. Jadi yang saya katakan tadi, saya nak kaum lelaki-lelaki kita jadi pemimpin yang serba boleh. Dan kerja pun kita boleh. Seperti yang selalu saya katakan, ini bukan nak pergi buat perbahasan memasak ni tanggungjawab siapa. Itu semua put aside. Yang penting kenapa kita masak. Apa kita akan dapat kalau kita masak. Ni minyak dia pun dah panas. Kita campak bawang kita dulu. Masukkan bawang. Okay. Sampai bawang ni dah agak laju sikit. Nanti baru kita masukkan bahan-bahan lain. Saya syukur, alhamdulillah. Seperti yang saya katakan, saya bukanlah daripada keluarga yang apa dulu kan, bukanlah daripada keluarga yang senang. Kerana daripada apa keluarga susah lah saya dapat belajar atau berkesempatan untuk belajar masak. Mak saya kerja, almarhum umi saya kerja, jadi kita lah yang arumah masak. Dan saya suka sambil-sambil masak tu, kerana terpercik ni dibersihkan. Tak tunggu sampai habis, sebab nanti kalau dah habis, kadang-kadang benda ni dah jadi kering. Bila mana dah kering, kita nak bersihkan jadi lagi susah. Dan kebersihan juga merupakan antara ajaran Islam. Dan dah saya katakan, bila tempat masak kita bersih, masakan kita bersih ini boleh menaikkan selera. Okay? So kita dah ini, api kita kecilkan, jangan terlalu besar. Kita masukkan kita punya belacan. Belacan goreng, kan? Okay, masukkan belacan.